Bonswar. Bonswar, Legliz Apostolik Faith Mission de l'Île Maurice. Nou ena leplezir seswar pou prezant ou set sesion an kreol. E ke mo espere ki zot pe tann mwa e leson korek. E mo atann zot vini. E seswar, kouma zot kone ke le tem de seswar, kouma zot finn trouv sur le poster, se dan swa ena enn pwisans, hein, dan swa ena enn pwisans, hein. Mo krwar zot pe tann mwa bien. Frer Gilbert, bonswar, frer Gilbert. Bonswar zot tou. E kouma zot pe pop in, zot pe rantre, zot pe gete, fer nou kone de kel pei osi zot pe gete, afin ki nou kapav priye pou zot, nou kapav priye pou zot osi, zot pei. Vwala, frer Gilbert, les mwa savoir si le son est correct. Amen. Mersi, Seigneur. Bonswar zot tou. Alelouya. Mersi, Seigneur. E kouma zot finn trouve? Bonswar, frer Joe. Bonswar, ser Sheila de Canada. Bonswar, bonswar zot tou. Nou swet zot tou la bienveni seswar. Legliz Apostolik Faith Mission de l'Île Maurice, nou ena leplezir seswar pou nou swet zot la bienveni. E bonswar, ser Joyce. Alelouya. Mersi, mersi, Seigneur beni zot. Alelouya. Les mwa savoir si le son, le son korek. Ok, mersi, mersi, frer Gilbert, le son korek. Alelouya. Donk, nou atann enn ti moman ankor, nou gagn enn ti retar kanmem la, li deza 8h10, mo trouve 8h09 ar mwa. Ok, alelouya. Donk, nou priye, nou priye e nou plas set reynion dan lame di Seigneur. Alelouya. Papa, dans le nom de Jésus, Seigneur, nous rendons toi grâce, nous remercions toi, nous bénissons ton saint nom. Merci, Seigneur, pour le privilège que tu donnes de chacun de nous, Seigneur, pour venir dans ta présence, Seigneur, pour écouter ta parole. Une parole de toi, Seigneur, une parole de vie, une parole de délivrance, Seigneur, une parole de guérison, Seigneur, mon Dieu. Et ce soir, Seigneur, mon Dieu, nous place cette réunion, Seigneur, entre tes mains, Seigneur, ki nou prépar nou leker, Seigneur, pour recevoir ta parole, Seigneur, Papa. Merci, Père, dans le nom de Jésus. Tout commence par toi, li termine par toi, car tu es Alpha et Oméga. Dans le nom de Jésus, nou tou dir Amen. Amen, amen, merci. Merci. Bonsoir, frère Mackenzie Rose du Sud. Sœur Barati, bonsoir. Bonsoir zot tou, ankor enn fwa. Seigneur beni zot. Sœur Sheila de Canada. Voilà, merci. Merci zot tou. Ah, voilà, nou rant dans le vif du sujet ce soir. Le thème de ce soir, c'est dan swa ki nou fer, dan le swa. Ena enn pwisans. Ena enn pwisans. E kone, le swa ki nou fer, li fer ou vinn seki ou ete. Right? Se ou problem e se ou repons. Le swa ki nou fer, bonswar Pasteur Christian, bonswar, swet zot la bienveni. E le swa ki ou fer, li pou amenn ou kot vreman ou swete ale. Se ou swa ki Bondie finn donn ou. E se enn swa, kan sa swa la, personn pa kapav pran. Mersi Seigneur. Alelouya. Wi, ena kiksoz ki pa korek, bon, zot dimann zot son korek, eski le son korek? Eski le son korek, silvouple? E mersi. Ok, mo kontigne. E nou ouver nou Labib dan Deutéronome chapitre 30, verset 19 à 20. Mo get enn kout, zot pe montre mwa miss. Not correct image pe turn on repeat and pena son. Bonswar. Ou son bon. Mersi. Le son bon. Hein, frère Joe, le son bon. Frère Gilbert osi finn konfirme le son bon. Mo trouv la sœur Anna osi pe dir nou le son bon, check ke tou. C'est ok. Mersi. Mersi Kenny, mersi Kenny. Mersi, mersi zot tou. Donk, mo kontigne dan le size. Nou ouver nou Labib, hein, nou ouver nou Labib dan Deutéronome chapitre 30. Deutéronome chapitre 30, verset 19 à 20. Deutéronome chapitre 30, verset 19 à 20. Alelouya. Mersi Segner. Chek enn kout koneksion kot ou, frer Joe. Alelouya. Mersi Segner. Alor, la parole de Dieu dir dan Deutéronome chapitre 30, verset 19 à 20, li dir, "J'en prends aujourd'hui à témoin contre vous le ciel et la terre. J'ai mis devant toi la vie et la mort, la bénédiction et la malédiction. Choisis la vie. Choisis la vie afin que tu vives, toi et ta postérité." Et au verset 20, "Pour aimer l'Éternel ton Dieu, pour obéir à sa voix et pour t'attacher à lui. Car de cela dépend ta vie et la prolongation de tes jours. Et c'est ainsi que tu pourras demeurer dans le pays que l'Éternel a juré de te donner à tes pères, Abraham, Isaac et Jacob." Amen. Nou, mo donn enn lot verse ankor avan ki nou rant dan le fon di size. Nou ouver nou Labib dan Romin sapit 5, verse 19. Romin sapit 5, verse 19. Amen. La parole de Dieu dit, mo lir li dan version kreol, mersi frer Gilbert pou met sa lor lekran, mersi, mersi, Segner beni ou. Par dezobéisans enn sel, boukou dimoun finn tom dan pese. Dan mem manier, par lobeisans enn sel, boukou dimoun revinn zis devan Bondie. Amen. Alelouya. Donk, vwala le size, kouma mo dir zot, le size se swar, dan swa ki nou fer ena enn pwisans. Donk, Bondie li'nn bien explike dan Deutéronome sapit 30, verse 19 a 20, li dir ou koumsa ki li finn set up lamor e lavi. E li donn nou enn ti tips, li dir nou, swazir lavi. Amen. Alor, e an mem tan, zot trouve, si zot pou lir dan Zenez sapit 3, kot la chute de l'humanité, la chute de l'homme, kot Èv ek Adan, zot finn pese, hein, zot finn dezobeir Bondie, zot finn manz le fri ki ti defandi. Donk, par enn sel personn ke le pese finn vinn lor later. Me Romin sapit 5, dan le Nouveau Testament, Romin sapit 5, verse 19, la parole de Dieu, li met li kler, li dir, par dezobeisans enn sel, boukou dimoun finn tom dan pese. Dan mem manier, par lobeisans enn sel, boukou dimoun revinn zis devan Bondie. Amen. Alor, nou bann swa ki nou fer. Enn lot ti fer swa pou dezobeir a Bondie, me enn lot, Zezi Kris, so parkour lor later, ziska lafin so lamor, li finn mor pou ou, li finn mor pou limanite. Mo redir, Zezi Kris pa finn mor pou enn sel kominote, ou enn group, ou enn denominasion, li finn mor pou tou dimoun, li finn mor pou limanite. E Zezi Kris, li pa enn relizion. Mo le ki se swar, sur la baz, nou konpran sa tre, tre bien. Amen. Donk, nou bann swa ki nou fer, li plis pwisan de seki nou panse. Kom ou mem, ou kapav gete. Adan e Ev ti finn fer enn swa ki finn fer enn diferans terib pou tout limanite. Amen. Frer e ser, kapav boukou pe viv lor sa planet Later la, zot pa konn valer lavi. Kouma nou dir, zot take it for granted. Lavi, frer e ser, li enn don Bondie. E li finn et maintenu e nouri par nou bann swa ki nou fer. Ena lamor la, ena lavi la. Lot zour, pa lot zour, se matin, mo pe koz ek enn droge. Mo gagn lokazion, li ti dan prizon, mo zwenn li, mo pe dir li, "Kav, to lavi inn sanze, parski mo trouv li so lalang pe vire, li pa pe kapav koze." Lerla mo dir li, "To kone ena enn swa ki to bizin fer. To kone ladrog la pa bon, ena lamor ladan, me to pe kontigne pran li. Ena enn swa." Lerla mo dir li, Zezi dir dan Zan 14:6, "Je suis le chemin, la vérité et la vie. E kan Zezi pe dir, "Je suis la vie", alor twa ki to fer? To kontigne swazir lamor mem? Met enn boutey, met enn pwazon la, dir to pou bwar sa, to pou mor. Me to kontigne pran li, me to pou mor, pa to pou mor, to pou kreve. Le mo ki mo kapav dir li an kreol, mo dir, me to pou kreve, mo kamarad. Donk vwala le swa. Le swa, le bon kote, le move kote, li devan nou. Anou get enn tipe plis ankor. Souvan boukou nou bann problem e nou bann traka dan lavi, li bann rezilta de swa ki nou finn fer. Mo le ki nou bizin rekonet sa. Nou bizin kapav aksepte li seswar. Afin ki ou aret plengne. Nou pran lavi, nou pran lavi tel ki li. Nou pran lavi tel ki li ete. E nou bliye ki nou kalite lavi, nou kalite lavi, li fer par nou bann bon ou move swa. Zot ar mwa la seswar? Donk, nou mem pa realize konbien swa nou fer sak zour e sak instan dan enn zourne. Par exanp, sak matin kan nou leve, nou swazir pou leve e d'être à l'heure ou an retar. Pran enn dous, bros nou ledan. Mintnan, pou abiye mintnan. Ou fer ou swa. Kouma ou le abiye? Lom an nwar, oubien enn semiz ble vif ki dir le ciel est la limite? Li parey osi pou peti dezene ki ou pou manze. La ankor, se bann swa ki nou fer. Nou kapav kontigne ankor e ankor, me tou sela, sa bann kiksoz la, se bann swa ki nou fer. Amen. Donk, ki ou ek mwa, ki ou ek mwa, toulezour, montre kisannla nou ete, anfet, par bann swa ki nou fer. E sa bann swa ki nou fer la, li fasonn nou, li model nou, li model nou karakter, li fer nou grandi, li fer nou devlope. Se bann swa ki nou fer. Mo le dir ou ki ena enn pwisans dan le swa. Ena enn pwisans dan le swa, frer e ser. Ou kone, lezot dimoun konn nou kom kikenn ki touzour a ler, oubien touzour an retar. E ou pou trouve bann dimoun ki an retar. Mwa, mo remark sa dan legliz, mo asiz par deryer dan legliz, mo fer koumsa. Mo gete, mo get tou bann dimoun ki pe rantre, ki bann dimoun ki pe vinn boner, ki bann dimoun ki pe vinn an retar. Mo la. Mo pa dan la pou, antan ke paster, bon, mo la, mo get partou. Me zordi, me se samem bann personn ki preske touzour an retar. Oubien, sa garson la, ou sa tifi la, dimoun konn zot kom enn bann personn ki ena enn move izienn, zot, oubien enn ke misie prop, oubien enn misie, li obez, li ena enn gro vant. Donk, tousala, tou sa bann zafer la, se ou gete, ou gete, ou get sa bann dimoun la. Alor, tou seki ou fer dan lavi, mo redir ou, li enn swa. E sak swa, li enn semin ver de seki ou pou vini e de seki ou pou fer. Mo redir ou sa. Sak swa ki ou fer, li enn vwa, li enn semin ver de seki ou pou vini e de seki ou pou fer. E finalman, ki kot ou pou pas, lakestion se, e finalman, kot ou pou pas leternite? Eski toutlong ou lavi, ou pou dan kote plengne, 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 plengne mem? Oubien ena lape Bondie ar ou, ena bonte ar ou, ou ranpli damour, de konpasion, de zwa. Ninport ki personn, frer, ser, bann paran, Ninport ki personn ki finn grandi bann zanfan, zot kone antan ki enn paran, se enn kestion de swa. Zot trouve ki bann zanfan pa konpran pwisans ki ena dan le swa. Zot pa konpran, bann zanfan pa konpran. E zot mem pa realize konbien ena pou fer ankor. Se nou travay antan ki paran pou ansegn bann zanfan, pou ansegn zot bann valer e osi so bann konsekans. Amen. Donk, ki pou ed zot fer bann bon swa dan zot lavi dadilt? Se nou, paran. Pa bliye toultan nou dir sa, ledikasion, li koumans alamezon. Mo donn nou enn lot lexanp pou kapav konpran le swa. Ena enn CEO, enn direkter enn antrepriz. Kone enn CEO, enn Chief Executive Officer, li ena le pouvwar. Parski, kouma li ena sa pouvwar la? Parski lezot dimoun finn rekonet ki li ena lakapasite e ladisiplinn pou fer bann bon swa. Donk, ankor enn fwa, dan swa, ena enn pwisans. Ena enn pwisans dan le swa. E sa swa la, li dan ou lame. Sa zouti la, li dan ou lame, frer e ser. Mo le poz twa enn kestion seswar, zot ki pe ekout mwa, frer e ser, bann kamarad ki pe ekout mwa seswar. Ki to ete azordi? Ki to ete azordi? To enn vinker ou enn viktim? Reponn sa tomem. Eski to enn vinker oubien to enn viktim? Eski touletan to pou enn viktim, viktim mem, to pou kontigne plengne, to pou kontigne mandie, to pou kontigne andete mem, to pou kontigne strese, to pou kontigne oprese? Ou swa. To fer to swa. To le viv dan lape, dan lazwa, ranpli damour e de konpasion. E Zezi met li kler. Zezi met li kler dan Zan 14:6. Li dir, « Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. » Frer, ser, bann kamarad ki pe ekout mwa, kapav to pa tro tro sir. Kapav to pa pe kapav konpran ki mo pe dir twa. Mwa, mo pe dir twa avek konfians. Mo pe donn twa temwagnaz. Mwa, kot mo ti ete, kot mo'nn vini sorti. E Zezi pe dir, si to pe trouve seswar to pena okenn semin, to pa kone ki pou fer, laparol de Die vinn konfirm twa seswar, il est le chemin. Zezi limem simin. Zezi limem simin. E si to pe gagn dout, to pa pe konpran, Zezi dir limem laverite. E kan to finn konn laverite, lekay dan to lizie, sa aveg la pou tonbe, frer e ser, parey kouma apot Pol. Alelouya. Mersi Segner. Donk, frer e ser, mo donn zot enn lot lexanp. Lavi, li koumadir, to dan enn lasam, to ferme, e to pe tap enn boul tenis. To konn boul tenis? Right, bann boul tenis. Alor, kan to pe tap boul tenis, to ena enn bat, to pe tape, hein, sa enn boul, to tape, boul la tap lor miray, li retourne. Right? To retape, li retourne. Alor, lavi, li koumadir, to dan enn lasam, to ferme, to pe pran enn boul tenis, boul la kontigne retourn ar twa. To tape, boul la retourne. To tape, li retourne. E parfwa, nou tap bien. E parfwa, nou kapav mem mank boul la ou nou fer enn fot. Pe inport, frer e ser. Bonswar, frer Cyril. Mersi, bien kontan trouv ou. Cédric osi la mem. Mersi zot tou. Hein, ankor enn fwa, mersi, nou swet zot tou labienveni. Zot pe beni seswar. Amen. Ale, mo pe koz de boul tenis nou dan lasam la, hein. Avoy boul lor miray, kan avoy boul lor miray, boul la retourne. Right? Nou pe koz la. Alor, pe inport, hein, pe inport a kel pwin nou fail, kapav nou fatige, kapav nou mank de reflex, me boul la, sa boul tenis la, pou kontigne vinn ver nou. Li pou kontigne vinn ver nou. E nou swazir, ekout mwa bien, nou swazir, swa nou balans nou de kote e get e les boul la pase, me pe inport ki ou finn swazir, boul tenis la li pou kontigne retourn ziska napena boul. Lavi. Alelouya, mersi Segner. Donk, boul la pou kontigne vini, boul la pou kontigne vinn ver ou. Mersi Segner. Donk, zot bizin fer bien atansion dan lavi, frer e ser. Li finn et fe de swa ki li prezant a nou. E kouma li vini, nou bizin swazir le bien ou le mal. Alor, sa boul tenis la, kan li pe vini, ou bizin swazir le bien ou le mal. Amen. Alelouya. Me parfwa dan lavi, ou kone, mwa, mo finn fer bann move swa. Bien, bien move swa kot mo karyer, tou finn fini, mo'nn degringole net. Fini net. E parfwa osi, mo'nn fer bann bon swa. E mwa, mo le rasir ou seswar, kan ou mars avek Zezi Kris, se sa ladiferans. Kan mo ti dan lemond, mo ti pe fer bann move swa, mo pa ti ena okenn gid. Pena personn ti pe dir mwa ki bizin fer, ki pa bizin fer. Me lezour ki mo'nn donn mo lavi a Zezi Kris, lezour ki mo finn les Zezi Kris diriz mo lavi, mo fer li vinn le maître de ma vie, mo lekor, Labib dir, li vinn enn temple du Saint-Esprit. Lemem zour ki mo finn konfes Zezi Kris, Lespri Bondie vini. E le Saint-Esprit, apartir de la, li diriz mwa, li kondir mwa. Kot pena sime, li montre mwa sime, li montre mwa direksion. Li ansegn mwa, li montre mwa le mister kase deryer sak parol. Li rekonfort mwa pandan tou se zane, mo pa ti tousel. Mo ti al lekol de Die. Si zordi mo pe kapav asize devan ou, mo pe kapav partaz laparol de Die. Gloire à Dieu, y a rien de Sam dedan. Se Die, se Lespri de Die, se le Saint-Esprit. E se sa ki zot andeor prizon. Zot pa dan enn prizon, me zot andeor prizon, mo trouv krwayan, mo trouv kretien dan prizon. E sa fer mwa plore, frer e ser. Sa fer mwa plore, par mank de konesans, nou lepep perir. E seswar, mo pe vinn partaz sa ar ou. Mo pe dir ou, frer e ser, ena enn Sintespri ki la, ki li diriz ou, li gid ou. Li pou koz ar ou, li pou donn ou inspirasion, li pou donn ou revelasion pou fer le bon swa. E ou pa tousel. Ou pa tousel. Se pou sela ke Zezi Kris finn bizin retourn ver so Papa. Li pe asiz a la drwat de notre Père, li pe intersed pou ou ek pou mwa. Donk, le swa li dan ou lame. Se Die finn donn ou enn swa. Swa ki li ti kre, kan li ti kre Adan e Ev, ti finn donn zot le mem swa. Me malerezman, zot finn fer enn move swa, kot dan Zenez, zot finn site. Me apre, Zezi Kris, dan le plan de Die, pou rekonsilie nou, Zezi Kris finn bizin donn so lavi lor lakrwa pou ou ek pou mwa, afin ki nou kapav rekonsilie nou avek Die, nou kapav dir fierman, nous sommes enfants de Dieu. Frer e ser, le swa li dan so lame, zordi osi li parey. A lepok ki ti kre Adan, nou ena le mem swa, le swa dan ou lame. Swa ou le mor, swa ou le viv. Alelouya. Donk, frer e ser, ki li swa pou le bien ou pou le mal, se son bann swa. Ki li swa peti ou bann gran swa, li parey kouma enn bato, li parey kouma enn bato an plin lamer. Nou retrouv nou pli lwin ou pli pre de nou destinasion, seki zame nou ti kone bann move kiksoz arive sa. Nou ouver nou Labib, mo donn nou enn lot verse ankor dan Eklezias sapit 9, verse 11. Zot pe beni seswar? Mersi zot, mersi bann ser Dorine, ser Dorine Akin. Bonswar, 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 bonswar ser Dorine. Alelouya. E paster Alain osi la mem la, mersi. Enn bon lekip la mem la, mersi. Rodrigue, mo trouv Rodrigue osi la mem, mersi, mersi zot. Kanada la mem, Itali osi la mem, mersi, mersi zot, mersi, mersi pou zot fidelite, reste beni. Nou ouver nou Labib dan Eklezias sapit 9, verse 11. Eklezias sapit 9, verse 11. Nous allons voir ce que la parole de Dieu dit. Ok ? Voilà. La parole de Dieu dit, frère Sama, frère Dayasuma, welcome. Merci. Alors, la parole de Dieu dit dans Ecclésiaste chapitre 9, verset 11, « J'ai encore vu sous le soleil que la course n'est point aux agiles, ni la guerre aux vaillants, ni le pain aux sages, ni la richesse aux intelligents, ni la faveur aux savants, car tout dépend pour eux du temps et des circonstances. » Amen. Alléluia. Alors, bon e move nouvel, bon e move kiksoz, li arive a tou lemonn. Li arive a tou lemonn. Me seki zot bizin kone, mo redir ou, bon e move kiksoz, li arive a tou lemonn. Me seki ou bizin konpran se swar, se ou, mo redir bien, se ou ki permet pou anter oumem, ou sinpleman li enn tranplin ver lesiel. De kiksoz li ena. Swa ou le swa, ou fer le swa pou anter oumem, kouma mo dir lamor, Deutéronome chapitre 30, verset 19. Swa lavi, sinpleman, li enn tranplin ver lesiel. Donk, listwar, kan nou get bann listwar, listwar bann dimoun lib, zame finn vreman ekrir par azar, me par swa de zot swa. Amen. Ki mo ena se swar? Mo ena le swa. Ki ou ena se swar? Ou ena le swa. Donk, bann dimoun kapav pran mo dibien, mo lasante, mo lakaz, me mo swa, no way, non. Amen. Mo le ki zot konpran sa bien. Alelouya. Sians osi finn prouve, sians finn prouve ki ninport ki kalite ou imer, your mood, ha, ou imer ete, si ou forse pou fer enn sourir, an expriman sinpleman sa lemosion de boner, ou pou retrouv ou biento ere. Alor, kisa ki malere la se swar? Kisa ki malere se swar? Eforse. Eforse, fer enn sourir. Kontigne gard sa sourir la. Ou pou santi ou ranpli de boner e ere. Matie chapitre 6, verset 20. Matie chapitre 6, verset 20. La parole de Dieu dit, pa kone si frère Gilbert kapav met sa dan version kreol, mo pe lir dan version kreol se swar. Alelouya. Matie chapitre 6, verset 20, la parole de Dieu dit, ramas zot trezor plito dan lesiel, la kot ni lever, ni larouy pa kapav detrir li, e kot voler pa kapav defonse pou kokin. Mo relir li pou zot. Matie chapitre 6, verset 20. Cindy osi la se swar, Cindy mo nies. Amen, mersi Seigneur. Matie chapitre 6, verset 20. Ramas zot trezor plito dan lesiel, la kot ni lever, ni larouy pa kapav detrir li, e kot voler pa kapav defonse pou kokin. Lot verse, Matie 6, 21, lot verse 21, li dir, parski la kot to trezor ete, to leker osi laba mem, limem. Alor, se swar, la kestion se poz, kot to leker ete? Alor, kouma to pou konn sa? Hein, Labib pe dir nou, parski la kot to trezor ete, to leker osi li lamem. Me kouma to pou kapav examinn tomem? Kouma to pou kapav analiz, fer enn evaliasion de tomem? Kouma to kapav idantifie, kone, be, kot mo leker, kot mo trezor ete? Amen. Zot oule kone? Bon, vwala. Vwala, mo donn zot enn ti tips ki nou ansegne dan leadership. Pran lexanp depi gramatin, pran depi se matin, 6 er, dizon. Mo pa kone ki ler to al dormi, dizon 9 er, dizon 10 er, ziska 10 er diswar. Ok? Pran depi gramatin ziska tanto 10 er diswar. Ki bann kiksoz, tann mwa bien, hein, ki bann kiksoz ki pe konsim to letan, time? Apre, to lenerzi. Ki bann kiksoz ki pe konsim to letan e to lenerzi? Pran depi gramatin ziska tanto. Donk, sa bann kiksoz ki to pe panse, sa bann kiksoz ki to pe fokis, pe konsim to letan, pe pran to letan e to lenerzi, se la to leker ete, se la to trezor ete. Vwala. Amen. Mersi Segner, hein, mersi Segner. Donk, ou trouve la, kan nou pe get tou sa la, mo rezim mwa ankor, be ki konfesion mo bizin fer? Ki konfesion mo bizin fer seswar? Mo pou dir, mwa mo pou dir, mo pa enn viktim, me mo enn vinker. Mo espere ki zot tou kapav repete ar mwa. Mo pa enn viktim, me mo enn vinker. Mo pa enn viktim, me mo enn vinker. More plus que vainqueur. Amen, alelouya. Mersi Segner. Mersi Zezi. Mo kapav tann enn amen ar zot la. Mersi Segner. Alelouya. Dan Zan sapit 10, verse 18. Zan sapit 10, verse 18, laparol de Die dir, dan Zan sapit 10, verse 18, laparol de Die dir, personn pa pran mo lavi. Zezi pe dir, personn pa pran mo lavi, mo donn mo lavi par momem. Mo ena pouvwar donn li, parey kouma mo ena pouvwar repran li. Mo finn resevwar sa pouvwar la ar mo Papa. Amen. Alelouya. Donk, lemond, frer, ser, lemond napa kapav pran seki nou donn zot libreman, gratwitman. Alor, fode pa nou viv nou lavi kouma bann dimoun ki pe rod bann zafer lemond, bann zafer mondenn. Nou bizin rod bann kiksoz ki dire eternelman. Kouma nou ti trouve fek la, larzan, lot, lakaz, tou sa bann zafer la, mo pa dir ou bizin. Si Die pe kapav pran swin de bann zwazo, a ki pwin nou plis inportan ki bann zwazo? Alor, lemond kapav pran mo lasante, pran mo rises, mo dibien, me personn napa kapav fer mo swa pou swazir lape, lazwa, lamour, et cetera. Donk, d'une kote, se sa swa laba la, sa personn pa kapav pran. Mo pou donn enn lexanp lor mwa, mo temwagnaz lor mwa. Kan mo ti dan koulwar de lamor, kan le manm di ziri ki reprezant lasosiete morisienn, nef manm di ziri ki reprezant lasosiete morisienn dir ki kelkenn kouma mwa pena drwa pou viv dan sa sosiete la, bizin pandi li. Rezete par lasosiete, rezete osi par bann fami, pa mo bann paran non. Rezete par bann kamarad. Kamarad, ou kone kan ou ena pos, kan ou pos plin, right? Kan ou pos plin, ou ena kas, ou gagn boukou kamarad manze, bwar. Me zour ou dan dife, zour ou dan dife, tou kit ou ale. Mo'nn fer lexperyans. Fam ki mo'nn reste ar li pandan 18 an, mo 35, kite ale, tousala vinn ed ou. Ki'nn reste? Ki swa mo ti ena pou fer? Ki mo dir? Mo dir, so, ale tie mwa? Pandi mwa? Non. Le zour ki mo'nn konn Zezi Kris, se sa ki Zezi dir, pa sam, pa twa ki'nn swazir mwa, mwa mo'nn swazir twa. E kan Zezi finn swazir mwa, li finn revel limem dan se koulwar de lamor, e ki mo finn fer le swa. Mo dir, non, mo pa le lamor, mo le viv. E mo ti ena set raz de viv. E kan mo ti ena set raz de viv, frer, ser, Zezi dir, je suis la vie. Dan sa koulwar de lamor la, ena lavi an mwa. E kan ena lavi, pena drwa ena maladi. Kan ena lavi, ena lape. Kan ena lavi, ena lazwa. Kan ena lavi, mo ris. Mo pe dir ou, mo ris. Mo pa ti mank nanye. Die finn pourvwar a tou mo bezwin selon sa rises e sa glwar. Filipien sapit 4, verse 19. Frer e ser, ou ki pe viv enn lavi deor, sa Zezi la, mirak ki li'nn fer dan mo lavi, li kapav fer pou ou. Me lakestion, se enn kestion de swa. Enn kestion de swa. Ki ou le, lamor ou lavi? Le swa li dan ou la. Ou le viv oubien ou le mor? Ou le pandi oubien ou le viv? Vwala. 35 an apre, par lagras Bondie e laglwar pou Bondie, mo ankor viv seswar. Alelouya. E mo pe temwagn Zezi Kris ar ou. Mo pe vinn dir ou seswar ke Zezi Kris e vivan. Zezi Kris, le mirak ki li finn fer plis ki 2000 an, li kapav fer li, parski so parol dir dan Ebre sapit 13, verse 8, hier, aujourd'hui, éternellement, il est le même Dieu. Li pa'nn sanze. Ki ou pe rode, ki ou problem seswar? Li enn kestion de swa. Fer le swa pou lavi. Dir non a lamor. Ou enn vinker, ou pa enn viktim ou. Arete amenn sa lavi big manta la. Arete amenn sa lavi de povrete la. Zezi Kris, li mor lor lakrwa. Li mor kot li pran tou ou povrete, li pran tou ou det, li pran tou ou malediksion de zenerasion e de zenerasion. Li pran tou. Li finn tir ou depi dan kaptivite, depi dan prizon de Satan, li rann ou lib. E laparol de Die vinn dir ou seswar, là où il y a l'Esprit du Seigneur, il y a la liberté. Amen, alelouya. Mo le ki zot aplodi le Seigneur seswar. Ena kikenn pe geri la aktielman la. Ena kikenn pe pran desizion pou mars avek le Seigneur seswar la. Fer li frer, fer li ser, ou pa pou perdi. Alor, le drwa de swazir, li dan ou lame, frer e ser. Alelouya. Les mo partaz ar ou kelke soz ki mo ti finn ekrir konsernan lor mo post lor Facebook sur l'impact de ou latitid. Latitid. Mo ti ekrir li an franse, mo lir li an franse, apre mo va rezim li an kreol. E mo ti ekrir koumsa, plus je vis, plus je réalise, mo realiz l'impact de l'attitude dan mo lavi. L'attitude à mon égard est plus importante que les faits, le passé, l'éducation, l'argent, les circonstances, les échecs, les succès, ce que les autres pensent ou disent ou font, les apparences, le talent ou la compétence. Cela fera ou défendra une entreprise, une église, même une maison. Ce qui est remarquable, c'est que nous avons le choix chaque jour concernant notre attitude que nous adopterons pour ce jour-là. Nous ne pouvons pas changer notre passé. Nou pa kapav sanz nou pase. La seule chose ki nou kapav fer est de jouer sur la seule chose que nous avons, c'est notre attitude. Ou leve lematin, ki ou latitid vizavi set zourne? Mo konn ena boukou dimoun zot moody. Si lapli tonbe, zot pa trouv lapli bon. Soley la tro for, zot pa trouv li bon. Mo pa kone ki zot pe rod dan lavi. Nanye pa bon mem. Alor, nou remersie Bondie lematin. Nou bizin konn lavaler. Mwa, toulezour, lematin, depi mo konn Lesegner, mwa, mo met mo lipie lematin, sot depi lili, depi lematin, mo met mo lipie anba, mo dir, Seigneur, si je vis aujourd'hui, c'est pas moi qui vis, c'est toi qui vis en moi. Voilà. Mo rekonet, mo rann gras pou set zourne ke Dieu a fet, ki finn donn mwa, mo pe kapav trouve. E pandan set zourne, mo kone mo pou ena boukou loportinite ke Lesegner pou met dan mo semin, pou mo kapav temwagn li, partaz laparol de Die. Amen. Donk, nou latitid, li tre, tre inportan. E mo dir osi ladan ke 10% de seki mo arive, seki mo pe resevwar, se 90% de lafason ki mo reazir. Alelouya. Les mo partaz enn lot kiksoz ankor. Ena enn koup, enn koup psikiat, dokter, ti finn ekrir enn liv, le dokter Menius and Meyer, finn ekrir enn liv, Kouma pou sirmont ladepresion. E le liv est intitulé Le bonheur, li enn swa. Si ou le viv ere, se enn swa ki ou bizin fer. Right? Alor, zot finn ekrir sa antan ke psikiat. Li dir, mo pou kourt enn tipe seki li ekrir, li dir, antan ke psikiat de koup, li dir koumsa, nou irite a sak fwa ki bann pasian kretien itiliz bann mo, mo pa kapav, mo pou eseye. Li dir, tou bon psikiat dir, tou bann bon psikiat dir, mo pa kapav, ou mo pou eseye, se bann move exkiz. Mo le ki zot tann sa bien. Mo pa gagn letan. Mo pa gagn letan. Pou vinn legliz osi pa gagn letan. Selil osi pa gagn letan. Pou ekout laparol de Die pa gagn letan. Pou priye pa gagn letan. Tou kiksoz pa gagn letan. Alor sa psikiat la dir, zot finn insiste, zot finn insiste opre de zot pasian pou fer zot aret dir mo pa kapav e dir non alaplas. Zot bizin gete seki zot fer vreman, alor nou pou fer zot fer fas a larealite. Alor, ki zot tann dir? Olie de sa, boukou dimoun dir koumsa, e, to kone, mo pa pe kapav kominike ar mo madam. To kone, mo pa pe kapav, mo pa pe antann bien avek mo madam. To kone, mo bann zanfan, mo pa pe kapav disiplinn zot, zot pa ekout mwa, zot pa pe obeir mwa. To kone, mo pa pe trouv letan pou priye. To kone, twa to pe dir mwa, aret vey zafer dimoun, aret fer palab, me mo pa kapav, mo kontigne vey zafer dimoun, mo kontigne fer palab, koz zafer, koz bann koze lezot dimoun. La, le psikiat dir koumsa, kan li explik zot, mo kone zot pe riye. Kan mo pa pe kritik nanye, mo pa pe ziz personn. Kone, kan le psikiat dir so bann klian, dir koumsa, zot bizin sanz zot mindset, sanz zot fason de panse, zot regar lor zot lavi pou sanze, e zot pou koumans fer fas a larealite. Alor, olie de dir, mo pa pe kapav kominike ek mo mari oubien ek mo fam, donk, ou koumans konfes, ou koumans konfes bann parol pozitif. Kan ou konfes bann parol pozitif, ou pou resevwar bann kiksoz pozitif. An angle, li dir, "What you confess, you possess." Seki ou konfese, vedir konfese, vedir ouver ou labous, ou koze, samem ou pou resevwar. Me si ou dir koumsa, mo pena kas, mo pena kas, touletan ou pou, pa pou ena kas. Me mem dan ou pos pena kas, me an Zezi Kris, mo ris, parski mo enn zanfan Bondie. Pa get ek ou lizie natirel, get ek ou lizie spiritiel, ki laparol de Die. Konfes laparol de Die lor ou problem se swar. Ou malad, ou pe gagn kanser, Zezi Kris dir koumsa, li, il est le plus grand médecin des médecins, se li ki geri. Alelouya. Ou dir koumsa, ou pena kas? Non, pa dir li, dir mo ena kas. Mon Dieu pourvoira à tous mes besoins selon sa richesse. Ou bizin, kan ou latet pe fer mal, oubien ki, deswit, premie kiksoz ki ou fer instantaneman, ou al rod Panadol. Pa rod Panadol. Mo pa pe dir ou pa bwar Panadol. Me olie, avan ki ou al rod Panadol, aplik le sang de Jésus. Pran sa douler latet la, donn sa dan lame de Zezi. Apre, si ou le, ou al pran ou Panadol. Ou gete, fer lexperyans, aplik laparol de Die. Laparol de Die, li koumadir enn medsinn. Aplik laparol de Die, konfes laparol de Die lor ou sitiasion se swar. Konfes laparol de Die lor ou COVID-19 se swar. Konfes laparol de Die lor ou sitiasion, lor ou problem. Ou pou trouve parey ki ninport ki tanpet ou kapav pe pase se swar. Zezi Kris, li la, li pou dir tanpet, arete. Tanpet la, arete dan le nom de Jésus. Apel les choses qui sont inexistantes, ki pa existe, apel li dan le nom de Jésus, li vini. Alelouya. Frer, ser, boukou legliz, zot dir koumsa, pena revey, pena revey. Ena dir koumsa, mo bann zenn pa pe kapav koz ar zot. Me eski to priye pou to bann zenn? Eski to zene e priye? Ou kone kan ou pe zene e priye, se enn Die li fer linposib vinn posib. Expect, expect larevey. Expect ki Die li fer inposib vinn posib. Ou pou trouve kouma sa dife la, kan ou pe zene e priye, ou pou trouve kouma sa dife la pou fane. Sinpleman, li enn kestion de swa. Kan ou fer enn swa, kan ou pe fer swa pou swazir lavi, seki laparol de Die dir nou, se ou bizin obeir a laparol de Die. Die, li dir nou dan Deteronom sapit 30, verse 19, o debi, mo dir ou, li finn set up lamor e lavi, apre li dir nou swazir lavi. Kan ou finn fer le swa, ou bizin kontigne obeir a laparol de Die. E enn defwa nou site, nou tonbe, li arive. Nou bizin dimann le pardon, nou repanti, nou repran nou. Nou repran nou dan le nom de Zezi. E kan nou repran nou dan le nom de Die, li enn papa damour, li pardonn nou, parey kouma le fis prodig, li pardonn nou, li konpran ou sitiasion. Zezi mem ti lor later, li kone. Mo donn ou enn lexanp ankor avan ki mo termine. Zot tou konn lasitiasion de Jonas e labalenn. Ki li finn swazir li? Li finn swazir enn simin opoze e li finn trouv enn opozision opoze. Amen. Ou seswar, ou kone ou problem ki ete. Ou kone ki ou problem ete. E avek ki ou pe debat seswar? Mo pa bizin dir ou, ou kone, ou konn ou. E ou kone seki ou pou bizin fer. E seki ou bizin fer zordi pou rezoud sa problem la. Se le swa. Pou swazir enn sel simin. Pena kat, sink simin. Enn sel simin, se le chemin de Jésus-Christ. Ki dir, "Je suis le chemin, la vérité et la vie." Dir wi o Segner, se enn kestion dobeisans. Le swa, frer e ser, li dan ou lame. Pa bliye, le swa ena enn pwisans. E sa pwisans la, li dan ou lame. Sa zouti la, li dan ou lame. Bondie, li dir, swa obeir, swa ou dezobeir, li ou swa sa, frer e ser. Seswar, par lagras Bondie, mo partaz sa ar ou. Mo depoz sa par lagras Bondie dan ou leker. Ou pou kone mintnan, se ou pou bizin viv ou lavi. Viv ou lavi, swa ou lemor. Laparol de Die dir, Die finn set up, Deteronom sapit 30, verse 19, li finn set up lamor e lavi, li dir nou koumsa, swazir lavi. Se pou sela, frer e ser, swazir lavi, viv ou lavi pozitivman, kontigne persevere, e ou pou trouv laglwar Bondie. Zezi dir koumsa, "Vous êtes la lumière du monde," ou enn lalimier. E Zezi Kris finn mor lor lakrwa, kot li finn rekonsilie ou, finn donn ou le minister, le minister, le minister de la rekonsiliasion. Amen. Alelouya. Mersi. Mo espere ki zot finn beni seswar. Hein, sur le thème de ce soir, c'est le choix. C'est une puissance. Mersi Segner, beni zot. Mersi zot tou, mersi zot tou, mersi frer Daya, mersi frer Joe, paster, ser Ariane, welcome. Mersi, mersi. Mo espere ki ou pe konpran kreol. Alelouya, mersi. Mersi frer Gilbert, mersi ser Joyce, mersi pou asistans ser Barati, zot tou. Paster Christian, mersi. Nou priye, nou res ansam, nou priye, nou priye pou zot tou. Alelouya. Si ena kikenn mo pou esape la, mo pa kone la, mersi. Antouka, mo pe, pou zot, mersi pou tou. Nou priye. Papa, dans le nom de Jésus, Seigneur, nous rendons toi grâce, nous remercions toi, nous bénis toi, nous bénis ton saint nom, Seigneur. Merci, Seigneur, pour ta parole. Merci, Seigneur, pour le choix ki to finn donn nou. Merci pour cette puissance, ce outil ki to finn donn nou dan nou lame la. Nou le dir twa ce soir, Seigneur, merci pour ta grâce. Merci pour ton amour. Merci pour ton la paix. Mersi, Per, ankor pou to bann zanfan ki finn ekout to parol. E mo demann twa, Segner, par ton Sintespri, Segner, ed nou ankor, Segner, ed nou, Segner, donn nou plis inspirasion, donn nou, Segner, revelasion, Segner, pou kapav konpran le mister de ta parol, Per. Dan le nom de Zezi, mo priye, Segner, pou nou bann ser e frer, nou priye, nou plas osi le pei de Kanada, Segner, entre tes mains, la fami ki sont laba, ser Sheila e bann lezot, Segner, ki laba, Segner, la fami an Itali, Segner, fami a Madagaskar e Sid Afrik, Segner, e osi Lind, Segner, Per, dan le nom de Zezi, nou plas li entre tes mains, ainsi que Maurice. Nous prions, Seigneur mon Dieu, ki pou to donn bann dirizan, bann prezidan, bann premie minis, bann MLA, Segner, to donn zot lasazes, to sazes divinn, divine wisdom, Segner mon Die, pou kapav diriz nou pei, e osi, Segner, que ta volonté soit faite. Père, dans le nom de Jésus, nous prions aussi, Seigneur, pour ceux qui sont en quarantaine, ceux, Seigneur, qui dans les frontliners, bann polisie, bann dokter, medsin, bann infirmie, infirmier, e zot tou bann ponpie, polisie ki dan la frontliners. Nous prions, Seigneur mon Dieu, ki to protez zot, to protez zot fami, Seigneur, donn zot kouraz, que la paix, to lape res avek zot. Et Seigneur, nous place le reste de la nuit entre tes mains. Garde-nous auprès de toi. Conduis-nous en pensée, en action. Dans le nom de Jésus, nou tou dir Amen. Merci Seigneur. Seigneur beni zot. Seigneur beni zot. Frère Samy, bonsoir. Shivraj Gadador, bonsoir frère, bonsoir. Tout, tout. Alléluia, Seigneur beni zot. Seigneur beni zot. Bye, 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 bye.